Það sem komur óvart var hvað kennararnir almennt voru tilbúnir í alls konar umræður með bara mjög uppfærða þekkingu á af hverju erum við eins og við erum. Ég var komin að svona ákveðnum tímamótum þá hugsa maður ok, hvað langar mig að læra næst? Og þá þótti mér EMBA námið í Háskólanum í Reykjavík vera mjög nærtækur kostur. Þessi gætt að fólk komi að með svona fjölbreytta styrkleika. Bara fyrir mig hefur það verið svona hvernig fer maður úr því að bara ok, ég veit ekkert hvernig ég ætla að gera þetta. Og yfir í herðu hvernig ætlum við að gera þetta og svona fá eitthvað svona ekstra gleði út úr því. Við lærum samningatækni sem gríðarlega metnaðarfullt námskeið og gefum hann nýja færni í að eiga í samningaviðræðum. Af því oft eru við sem Íslendingar kannski rög við að fara inn í ágreining á máta sem uppbyggjandi.